Rosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu. Mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato. Mipaku ya king krus, mete at pikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. Ding kekatamung pigunaman, apin la ring limang misterios ning tula. Ing mumunang misterios ning tula, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kadua misterios ning tula, Ing pamandalo ning Nuan a Birhen king pinsan nang i Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli yu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning tula, ing pangabait ning Ginung Jesucristo king lalabangan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning tula, ing pangalili nang Niño Jesus, ing pangalili at pangayakit ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu pu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran abangan ing pengaku nang Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekialam nang ipagmablas ning bie alang angga, daptan mi sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, aptuldu ming daptan ing kalamnan da at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristo, Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ika nang mag-orasyon. Ala libru. Ala libru king wanung bateng te. Abayan yu ku pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yasyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Pasibayu pu, mayap a bengi karing sabla. Kaniti pung banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin kapasalamatan, Mr. and Mrs. Alejande Enresi Lee, Mr. and Mrs. Abner Katakutan, Mr. and Mrs. Roel Nicdao, Aaron Nicdao, Richway and Antonia Dimatulak, Mr. and Mrs. Ruben and Rina Matic, Mr. and Mrs. Jonathan and Leonisa Matic, Mr. and Mrs. Albert Mercado, Mr. and Mrs. Jess and Nida Mercado, Maria Venancia Linda Mercado, Nene Fernandez, Rubirosa Rodriguez, Delia Arceo, Gloria Matic, Rita Luge, Gloria Carreon. Mr. and Mrs. Willie and Karen Bognot, Alexander and Resily, Richway and Antonia Carlos Dimatulak, Engineer and Mrs. Rohel Gomez and family, Mr. and Mrs. Roman Dimabuyu, Kelvin, Michael, Louis, Luigi, Neil John, Aaron and Jezreel, Mr. and Mrs. Javier Carreon, Flor Tuazon and family. Antimurin, Engineer and Mrs. Efren Canlas, Mr. and Mrs. Jesse Gutierrez, Sita Celi, Serwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Carlota Gopez, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi, Brian Boy Singyan, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Romel Gamboa, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Remio Carreon, Archie Laksamana Carreon, Jade Canda, Net Dimalanta, Lourdes Aquino, Ariel and Leslie Pineda, PG and Fatima Gomez, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, Mrs. Elizabeth Calma, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Elite Lady Carlos, Mr. and Mrs. Remio Soto, Mr., Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscoro Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Dante Ocampo, Macatuno family, Sikat and Caparas family, Kabayan Order Mo Online, Jaren JC Macatuno, Yvonne Grace Caparas, Engineer and Mrs. Herson Agkawili, Mr. and Mrs. Lorenzo Nakpil, Edgar Tolentino, Mr. and Mrs. Angel Cunan, David and Quiroz family, Rene and Anita Palo, Arnel and Catherine Gamboa, Enrico and Caroline Olalia, Roden and Alona Palo, Ronan, Randy, and Jennifer Palo, Nick Dow and Quiroz family. Fidencio Gozun, Mr. and Mrs. James Ronquillo, Mr. and Mrs. Vincent Gozun, Mr. and Mrs. Julius Velasquez, Maria Fe Gozun, Mr. and Mrs. Restituto Simbulan, Mr. and Mrs. John Brian Dimitio, Christian and Rosan Sharon, Albert and Beth Samia, Don John and Casey Nabong, POD Central Pampanga, or POD Central Pampanga, Freddy Espiritu, Norma Sumang, Esmeralda Sumang, Carmelita Ferrer, Ansing Carlos, Corazon Rivera. Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Jiwas Car Wash, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Rustica Nicdao, Jigger and Rio Ducut, 14th Street Clothing, JNA Tempro Ref and Aircon, Reform Salon, Apung Doming Panlaki, Arnel and Gina Manalo, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Mr. and Mrs. Lorenzo Ocampo, Mr. and Mrs. Abel Salta, Mr. and Mrs. Yuchen Sahagun, Mr. and Mrs. Janelle Dimasangal, Alan and Lothar Garcia, Digna and Diane Sambilay, Anjanette and Lexis Garcia, Mr. and Mrs. Roman Perez, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Mr. and Mrs. Jomar Romero, Romerico Dizon, Tuliao family, Mr. and Jose Erwin Tuliao, Mr., Mrs. Dorotea Tuliao, Mr. and Mrs. Conrado Lampa, Mr. and Mrs. Romel Lampa, Miss Ana Robin Lampa, Maki Valencia, Mary Ann Mercado, Paulette Galang, Carmelita Canlas, Gavin's Cup Coffee Shop, Mr. and Mrs. Camilo Angeles, Mr. and Mrs. Cesar Mendoza, Mr. and Mrs. Jun Marquez, Mr. and Mrs. Aris Macabulos, Marcelo and Elena Villafuerte, Joseph and Mylene Pring, John Paul Villafuerte, Mercy Dungca, Meren Bernadette Dungca, Anthony Manlapas, Harold Valenzuela, Danilo Medina, Merle Bustos, Thomas Food Product, Rogelio Santiago, Lani Vergara, Princess Vergara, Josefino Ocampo, Soriano family, Mr. and Mrs. Renato Esteban, Harry Escoto, Jen Chocolate Store, Irma Bautista, Jun Guevara, Mr. and Mrs. Jonel Limpin, Alejandro and Florita Sumayang, Mr. and Mrs. Edwin Cunanan, Quintano family, Homer Liangco, Christian Flores, Aster and Remy Dizon, Arlene Calub, Teresita Dimalanta, Rolando Tagorda, Ivert Carandang, Kervin Celso, Lucy Padua, Mrs. Maria Banag, Mrs. Agnes Laksamana, Mr. and Mrs. Mark Anthony Mercado, Elvin and Judy Ann Yap, Jover Sarmiento, Silvestre Lumaking Funeral Service, Mr. and Mrs. Ernesto Arceo, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. John Patdu, Mr. and Mrs. Mario Cortez, Mr. and Mrs. Rodney Banal, Mr. and Mrs. Frederick Matias, Jonel Clarina, Homer and Vilma, Merville Darrell, Merel Camille, Hector and Erlinda Escoto, Jake and Eleanor Escoto, Jerlyn and Aaron Serrano, Michael Lampa, Mr. and Mrs. Villamino Nicdao. Mr. and Mrs. Erickson Rivera, Ericoniel Rivera, Atara Therese Rivera. Mr. and Mrs. Gerald Dizon, Mr. and Mrs. Melvic Diaz, Mr. and Mrs. Nathaniel David, Michelle Gamboa, Rodel Gamboa, Rosel Gamboa, Romy Gamboa, Roberto Mercado. Angelina Guevara, Lorenzo Garcia, Romeo and Bel Banawa, Hazel Bonifacio, Gina Yumul, Mr. and Mrs. Edwin Guevara, Mr. and Mrs. Ruel Laracas, Levi and Glad Tayag, Jos Villa, Ricardo and Marietta Henson for their 42nd wedding anniversary. And for the 28th wedding anniversary of Noel and Celia Manalo. For special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Alicia Samia, Mamerto and Zinia Dizon, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Maria Magdalena Ginto, Adoracion Quiroz, Anthony and Cindy Cunan, Ana Jill and Eileen Ocampo. Para king birthday blessing, Lynn de los Santos Sotomayor, Nicole Mendoza, Darren Cruz, Carol Macabulos, Leticia David, Justin Carandang, Richard Celso, Edgardo Estero, Odilon Cunanan, Lourdes David, Erickson Lumaking, Michelle Mercado for the 40th birthday, Renato Canlas for 50th birthday. Special intention, Mary Ann Marilu Ocampo. Safe travel, James Macabulos, Mary Ann Cries Anthony, Arturo Gabriel Matic. Complete healing, Veneranda and Aldi, Mirna and Reynaldo Garcia. Quick recovery, Denir Kaiser, Rosario Cordon. Anti mu rin pu, yabe tala ring kekatamung kapatad a minuna nang migpainawa, yuli no sana king maligaya nang kayarian, Gonzalo, Alicia, Alan, Manuel Sr. Para king death anniversary, Constancio Santos, Rodolfo Chavez, Ricardo Lampa, Gloria Galang, Victoria Palo, Fernando Hernandez, Joaquina Ramos, Petronila David, 11th year death anniversary, and for 18th death anniversary of Petronila. 9 days nang Ofelia Limpin, Anastasia de la Cruz. Para king kaladua da ring mituki-tuki, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Pope Emeritus Benedict XVI, Leonor, Noli, Edwin, Antonio, Emiliana, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Vicenta, Ernesto, Senen, Rodolfo, Alejandro Sr., Alejandro Jr., Cesaria, Richard, Lydia, Asuncion, Rafael, Ronald, Darwin, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Aguinaldo, Jose, Julia, Lucia, Ambrosia, Miguel, Jesus, Gomer, Armando, Apolonia, Paulina, Domingo, Aguilio, Alfonso, Manuel Sr., Domingo Jr., Teofilo, Daisy, Jose, Marcial, Emerenciana, Jaime Sr., Carmelita, Rebecca, Remigio, Teresita, Conrado, Ponciana, Noel, Ligaya, Geminiano, Emerenciana, Rogelio, Corazon, Soriana, Perpetua, Feliciano, Rosario, Gloria, Clarita, Julian Sr., Felicidad, Fernando Sr., Julian Jr., Romeo, Rolando, Brigida, Milagros, Bernardo, Thomas Sr., Ramil, Raul, Erlinda, Aristotel, Norma. Lucita, Dayan, Eufemia, Irma, Teodorico, Isabelo, Dominador, Tiburcio, Berinia, Hener, Asuncion, Fernando, Isias, Basilia, Felisa, Sergio, Josefina, Cesar, Edwin, Janet, Alejandro, Jaworski, Leoncio, Salmon, Ezekiel, Tomas, Gregorio, Ursula, Ediviis, Delfin, Apung Pilu, Apung Seding, Susana, Herminio, Rosario, Gian Paul, Sister Rita, Ernie, Herminio Sr., Salud, Nora, Herminio Jr., Manuel, Danilo Sr., Rosalia, Emmanuel, Virginia, Diosdado, Abelardo, Rodrigo, Francisco Jr., Juanita, Shirley, Ambrosio, Rica, Norman, Rogelio, Aristotel, Erasmo, Gregoria, Dolores, Reynaldo, Ernesto, David, Jarel, Kyle, Salvador, Consolacion, Jaime, Lilibet, Emiliano, Francisca, Michael, Antonio, Celedonia, Dionisia, Francisca, Melicio, Rosalina, Abraham, Lebron, Josh, Rafael, Asuncion, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Engracia, Cosme, Reina, Amado, Paula, Andres, Adela, Eulogio Jr., Herbert, Eduardo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, Ruben, Lourdes. Kaniting bengi, kabengian, iyabe taya rin king kekatang panalangin ing alang anggang kapaynawan ning kaladua nang Santo Pedro Emerito, Benedicto 16. Pasibayu pu, mayap a bengi karing sabla, mitipun anting metung a pamilya, idalit taya pu ing pamuklat. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting solemnidad ning pangaindu ning Birhen Maria, para kekatamu ngan Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia. Kaniting misa, pupupusan taya naman ing banua. Kekatamu lang balikan ding eganaganang pamagpapilit tamu na lampasan, akabyusan, at asadsad. Salamat king Dios. At arapan ta ne man ing metung a bayung banua, arapan taya sana king mitmung tetagan, mitmung sikanan, at kabanalan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Magkanta ta pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka at pasalamatan da ka. Pupurian da ka uli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristong bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa. Tanggapan mu ing panalangin mi. Itangan pu. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo. Kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Manalangin tamu. Ibpa, pagmulan ning sala ning sablang panaun, ing Birhen king linet beit ing Anak mu a mayayaus, makapagmulalang Dios, Prinsipe ning kapayapan. Mananu na sanang ding panalangin na ing kalam ning lugud ning metung a indu, maging tula ne sa ning kekang balayan kekaba ning panaun. Ing keyang pakibat a beit ning metung a makapakumbabang pusu, agyagan ne sana ing Espiritu mung mandatila king kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da neng babere ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel, at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ning meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Panuanan na kata sana ning Dios king keyang pakalulu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai at mibie-bie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio. Ba na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu. Ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na niti, anak na kayu ning Dios, e na kayu alipan. At nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang mangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding pastul memalagwa lang meko at atagpuan da la ri Maria ampo ni Jose, at ikit de ing bingut makakeraya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul kambe na ning kapurian king Dios uli ning sablang dimdam da ampon ikit. Makayakma ngan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggu, inyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pamalagwan deng Jesus, ing lagyung binye na keya ning anghel bayu ya pa mipangagli. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among. Mayna yata. Happy New Year! Palakpakan taya pu ing kekatamung pamanyalubung king bayung banua, kabang pagmasusyan ta ne man ing kafiestan na ning pangaindu nang Maria ning Dios at ning mabilug a Santa Iglesia. Goodbye, 2022. Meyari ne naman, migwakas ne naman, mepupus ne naman ing banua. At ustung ating mayayaring antian, keraklan akakit me itang, "Ay, salamat tamu. Mikabus na ku na naman," nga mu. "Ay, salamat. Milabas na naman. Ay, salamat. Misadsad na naman," nga mu. Nyaning kayi pu, mangapakutang ku e. Andat mayari ya ing misa, ing tauli yung diling pakibat kaku, yapin itang, "Ume ko king kapayapan, midaun na ing misa." Nang pakibat yu? Len yu na, "Salamat king Dios." Ngana kay palakpak la pa reng aliwa. Nanu kaya murin sabian nita, ngaku? Mesuya no keng paring mataba. Anya pin pota sabian kung yari na ing misa, "Salamat king Dios." Tsaka la palakpak masikan, ne pu. Oro, ala mu naman pamialiwa yan, potang alimbawa, ing kekang anak, mi-graduate ne. Buri sabian, apayari mu ne keng pamagaral. Nanung sabian mu, "Ay, salamat, akabyusan ku rin ing papagaral." Ngana sabian mu, "Salamat king Dios," nga mu. Potang alimbawa, ayari mu ne ing babaldugan mung bentilador keng Bombay, ne? O kaya nang sabian mu, "Salamat, meyari ya rin ing bentilador a ini, kuman na kung ref kanyan," nga mu, ne pu. Potang alimbawa, misadsad ka, linakad kang marayu, kaybat miras ka ketang pupuntalan mu. E wari nang sabian mu, "Ay, salamat, misadsad ku mu rin," nga mu. Atsu ing asawa mu kiyan. Uy. Atsu ya. Miminum ne ne. Ikayu ne. Nung atsu ing asawa mu, arapan me. Arapan me. Nung ala ing asawa mu, reng anak mu, ilang arapan mu. "Salamat, asadsad da ka," nga mu. E pu makanyan, e pu. O tuki ko kanaku. Among! Salamat pu. Asadsad da kayu. Lon yu na, sabian yu kaku yan. Pakibatan da kayu. Na ing pakibat ku, "Parokyanos, it's a tie." Kaluguran kung kapatad, o ini pu ing kekatamung kapagmasusyan ngeni, o ini ing kekatamung pamamupus king banuang 2022. Karakal da pu riyan. Akabyusan ta na naman ing banua. Tutu, dakal la pu reng pagsubuk a delanan tamu, dakal la pu reng problemang linabas kekatamu, dakal la pu reng miyayaliwang hamun a inarap na ning balang metung kekatamu. Pero, bandang tauli, mangibabo pa mu rin itang grasya na ning Apung Ginu. Milabas tamu kasi linabas na katamu. Mikabus tamu kasi akabyusan ta ing sabla uling ating mengabus kekatamu, ing Ginung Jesus. Misadsad tamu, bandang tauli, kikilalanan tamu kasi sidsad na katamu ning Apung Ginu. Anyang memagsimbang bengi tamu, anyang migsadya tamu para king panyatang na ning Ginung Jesucristo, metung kareng pigunaman tamu, ya pin ing Dios, ya pin ing Emmanuel. Nanung buri nang sabian? Hoy. E da na ku nang buri kasabi reta. Nanu ing buri nang sabian? Ing Dios, kayabe taya, ing Dios atsu busal tamu. Anya pin, karing balang daralanan tamu king bie, at nang katimid kekatamu ita na ing Dios kayabe taya, anya potang akabyusan mu ing sabla, you have only one word to say, ne pu, "Salamat king Dios." Thanks be to God. Dakal a salamat, Ginu. Oneng, marap ta na naman king metung a bayung banua. O ini na naman, kalupa nya ning milabas, ay ali pu. Dapat, e wari, pane ku sabian kekayu, today better than yesterday. This year better than last year. Ale? Anya pin pu makanyan tamung mikaka-New Year's resolution. Anya pin makanyan tamung mikaka-promises for next year. Detang ausan dang, nanu ita, itang goal ngana. Detang buri tamu, reng goals tamu for next year, o reng buri tang i-achieve for next year. Bakit? Kasi, keng milabas, ikit ta na ing kainan tamu, ikit ta na ing kakulangan tamu, ikit ta na pu ing kamalian tamu. At siyempre, e mu na buring maulit deta. Anya pin, we will start this year, sana, good. You start it right. and you start it holy, ne pu. Makananu ita, umpisan me ketang ustu. E me umpisan ketang matsura, ne pu. Nya pin pane ku sasabian kekayu, anyang magsimbang bengi pa mu, dapat sasane yu nong titiman deng sarili yu. Bang kanita, pabanwa kang makatiman. Ngeni, nung mag-umpisa ngeni, buisit na ka. Mapali na ka buntuk. O pabanwa kang makanyan. Sige, sura mu, bisa ka. Ali ka, ne pu. O yan ing kekatamung kikilalanan. You start it right. With the right disposition. With the right attitude. O ita ing importante. Kaybat you start it, pag-umpisan me ketang mayap. Nya pin pu e wari, ing kayapan laganap sung Christmas season at miyayawa ya pati ing bayung banua. Mayap tamu ngan. At katataulian, we start it holy. Nya bayu ta pu mikitikit keng lamesa pota, bayu ta pu magsaya, mamanyalbag barya, ampo pampera, ampo nang siguru, ing maliwa keka pakbung la pa. O ini, inumpisan taya pu keng kabanalan. O ini ing kekatamung pamagumpisa. Kaluguran kung kapatad, atin tang halimbawa, e ta man malili, e ta man pu mawala keng dalan na ning ustu, ning mayap, at ning banal. Kasi, ngening aldo nga iti, pagmasusyan taya naman ing kafiesta na ning Nuan a Birhen Maria. Akit tamu king Birhen Maria, anyang simbang bengi lakwas na, nanu ing milyari? Melingasngas ya naman lub. Megulu ya kaisipan. At kaybat, mabayat mu naman ing dela na king keyang pamangagli. Pero ing e gana-gana nga ita, kalupa tamu, akabyusan na, alampasan na, at migit king sabla, asadsad na angga king krus nang Jesus a anak na. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu kekatamu. King itamu sana, makretang makalawe king Nuan a Indung Birhen. Wa, tutu dakal la retang lingasngas, kaguluan, pagsubuk, kapagalan anyang puntalan ne ing pinsan nang Elizabeth. Dakal la ren. Pero nanung mas mengibabo kaya? Ing grasyang tinggap na. Anyang ya dala ne at maging indu ne ning Dios at maging indu tamu mu naman. Ining e gana-gana nga ini makadikit ngan kaya, makadikit ngan king keyang pangaindu, king keyang anak. Uling menatili yang makadikit king keyang anak. Metung pu kareng sasadya tamu, ustung New Year. Kalupa na pu reng Intsik, atin la pung Chinese New Year den. E wari? E wari? O, atin. Nanu ing karelang pekatau, metung e mawala karela, tikoy, ne? Kekatamung Pilipinu, lakwas na kekatang Kapampangan, kalame. Atin tang kalame. Ninu reng mengalame? O, to reng kaku. Ali, bibiru ku mu. Pero, mangalame ka. Ngeni kasi miyusu na i sosis, e wari, ne? Ampo pa i Nathaniel's, ne pu. Sali na kakarin, ampo kang Betis. Pero anyang minunang panaun, pansinan ye ing pamangalame, e gana-gana keng familia, kikimut. Magumpisa keng tatang, nyang ala pang stove, mamalakul yang dutung, sadya na ing panangab, ale? Potang ing ima, rope, pagiling na na itang lakatan, abias. Potang kaya yang manyangkap ketang mayumu. Potang kaya kanita ing pangane, yakut na itang dutung, dala na ketang tangab. Patau ya itang metung kareng anak. Potang bandang tauli, umpisa ne ning tatang, "Gogo kene, gogo keta," ne pu. Kaybat ausan na ning pangane, "O ika naman," ngana. Pangane, ausan ning kadua, "O ika naman," ngana. E gana-gana, atsu. Potang kaya ing anak a bunsu, uling e pa makagogo, "O, tamban me," ngara, yang tagakabit ketang makanyan. Ing kalame, mapeka ya, ne? Pero bayu ya pa pu meging kalame, mipekat-pekat ne ing familia. Ausan tamung bonding moments. Aliwa mu itang kalameng mapekat nune, in the process a gagawa ning kalame, mididikit-dikit ne ing familia. O ini mu naman ing panagkat ning Apung Ginu kekatamu, king Indung Birhen, na itamu man sana madikit ing sabla. Deng aliwa kasi ing sasabian nang gad, nya mangalame kami, nya magtikoy kami, ngara ring Intsik, bang ta, dikit ing swerte kekami. It's more than the swerte. Ing dikit kekatamu ing grasya na ning Apung Ginu. Muna, midikit-dikit ya ing familia. Deng kaluguran, deng kakilala, deng taung makapadurut kekatamu, they will stick kekatamu. Manatili la sana kekatamu. Pati na ing grasya ning Apung Ginu, kabiayan sana dikit ing miyayaliwang kalam na ning Dios kekatamu. Mengari keng kalame. Ing Ginung Jesus, menatili yang malapit king keyang Ima. At ing Ima naman, mas migit yang dinapit pa at dinikit king Ginung Jesus. O ini mu naman ing panagkat kekatamu. Kalupa na ning inwan a Birhen Maria, umpisan taya ing metung a bayung banua, sana madikit tamu keng Apung Ginu. At kaybat, midikit tamu karing pakamalan tamu king bie, deng familia tamu, deng kamag-anak tamu, deng kakilala tamu, kakaluguran tamu. And I tell you, kaybat na nita, tuki na ing grasya na ning Apung Ginu. Nanu man ita, dikit na ngan keka. Kaniting banuang iti, dakal la ring dapat tang ipagpasalamat king Dios, uling mas mengibabo ing grasya na ning Apung Ginu. Kabang mamarap tamu king metung a bayung banua, o ita mu naman ing aduan tamu, midikit sana ing grasya na ning Apung Ginu kekatamu, kabang itamu naman manatili tang makadikit king Dios. Uling ing Dios tutu ya king pangaku na bilang Emmanuel. E na kata lakwan, e na kata batingan, nune manatili ya busal tamu, manatili yang kayabe tamu. Happy New Year! Ngeni pu, pakiramdaman taya ing mensahe na ning kekatamung Arsobispo Emerito, Most Reverend Paciano B. Aniceto. Pakamalan kung kapatad king Ginu, king lagyu na ning pakamalan tamung Arsobispo, Most Reverend Florentino Lavarias, makiabe ku kekayu para iyatad ya ing mensahe ning bayung banua. I San Juan king libru ning Apokalipsis, kapitulo 21, a nasasabi, "I saw a new heaven and a new earth, but now they are gone." Akakit ke ing bayung banua at ing bayung yatu. At ining banua at yatu nga iti mitda ne, at pati na ing dayat malat mewala ne. Ing bayung banua nung makanyan, metung yang pamagumpisa, at metung yang pamagbayu. Nung i Jesus ing Alpha at Omega, ing umpisa at kapupusan, gampanan tamu sana ining pabanua nga iti, manatili ya kekatamu i Jesus, antimong kekatamung uliran, antimong kekatamung pagmulan at kilub na ning patingapun, sana agyang potang mayari na ing obra tamu, king Ginu ngan makadaun ing egana-ganang bage. Kilub na ning bayung banua, buri nang sabian, ibayu taya ing kekatang asal. Ya ing katuparan na ning boses a kukulait king lilang, nganang San Juan, "The kingdom of God is at hand. Change your lives." Ing kayarian ning banua malapit ne. Alilan yu ring kekong ugali, magbayu kayu. I propeta Joel nganang sinabi, "Gabakan yu la, aliwa ing kekong imalan, gabakan yu ring pusu yu." Ana wari, you rend not your garments, but your hearts. Nya ba, bayung espiritu, bayung pusu, ana Ezekiel chapter 36, "I will give you a new heart and a new spirit." Sana pu, iting Espiritu Santo ngeni, yang manalale, yang tumayud kekatamu at manatili karing kekatang pusu, kaladua at bie. Ini pu ing maletu yung talasuyu, Monsignor Paciano Aniceto, Arsobispo Emerito ning San Fernando. Talakad tamu at idalit taya ing kekatang kasalpantayanan. King kapamilatan da ring panalangin ning Nuan a Indung Birhen Maria, aduan tamu king Apung Ginu, ing bendisyunan na katamu kaniting umpisa ning bayung banua, king tune kapayapan, a bukud mung iya ing makaibie. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ing Prinsipe ning kapayapan, ipagkalam na sana ing kapayapan ampon kayapan a pilubluban karing sablang tau king mabilug a yatu. Kapayapan a pesyag ding upaya ning banua king pangabait na. Ngatamung manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ing Prinsipe ning kapayapan, pikasunduan na la sana ring migigerang bansa ampon grupu, ban ding memalen makapabiebie lang tahimik at makapag-obra para king ikasaplala ra. Ngatamung manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ing Prinsipe ning kapayapan, agyagan na la sana ring pamuntuk at tatalan upaya, maging kasangkapan ning kapayapan, a manigobra para king hustisya at pamagluwalu king dignidad ning tau, ban ing kapayapan mag-ari king bansa tamu. Ngatamung manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ing Indu ning Prinsipe ning kapayapan, ing Nuan a Maria, kambilan na katamu sana king mantun ning pamanampun na, ba tamung mikakapayapan kaisipan ampon kaladua, mikakapayapan king familia tamu, at mikakapayapan karing taung akakasalamuha tamu, nga tamung manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ing Prinsipe ning kapayapan, pagkalaman na la sanang alang anggang kapayapan ning kaladua ring meyangu na bie, lalu na ring e ta na agaganaka man, nga tamung manalangin. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. O Ginu, saupan mu kaming gumamit mitmung kabiasnan karing bage miyabie kekami kaniting banua, at gamitan mi la sana king pamanyuyu karing kapara ming tau. King mitmung katahimikan pu ngeni, ipanalangin taya ing kaladua na ning Santo Papa Emerito Pope Benedict XVI, nandin pung bayu ing misa, mewala ya bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagmasusyan mi kaniting panaun ing umpisa ning kekaming kaligtasan. Kaniting kafiesta nang Maria ing Indu ning Dios, aduan mi king ing kekeng kaligtasan miras king keyang katuparan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan ning metung a makapagmulala at e pasabing misteryu, ing Nuan a Birhen Maria kigli ne ing bugtung mung anak, at dela ne king dalise nang sepupunan ing Ginu ning banua. Ya, alang akikilalang lalaki, meging metung yang indu. Ya, a menganak, menatili yang birhen. Nanu pin tula ing keya king adua mung susun a kalam, mitmu yang kapagmulalan king keyang pangaindung birhen at mitmung tula king pangabibait na king mengabus. Kapamilatan na, ring anghel karin banua yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sana ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngaming ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye, at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, lilupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mu mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Ini a ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, anting metung a familia, maus ta king kekatamung Ibpang atsu banua, king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, ing Emmanuel, manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Happy New Year! Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa tisadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. DC pu, number 7 and 8. Baba pu itang ketang wakas karin. Apu pu reni keni. Number 3. Ita pu mapin EMDC, Brother Bert, karin pu, o. Number 7. Brad Roman, ita pung ketang wakas karin, no? dapot ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, kabang papasyag mi ya ing Birhen Maria, Ima nang Kristo at Indu ning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king keyang Anak, yatad na ke sana king kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nung atin ta pa pung kapamilya, medyo tatakut keng akbung e, labi sang miyambunan ngening bengi. Bukas pu atin ta pang misang alas 8 ning abak, Kapampangan ya, at itang alas 5 ning gatpanapun, English ya pu itang misa. Nya, pwede la pa pung makasimba kareng aduang misa. Kaybat pu magbalik ta na ketang regular schedule, Miyerkules pu ala pa, ne? Ken ne pung Biyernes, which is a first Friday. Kaybat, first Saturday. Karas na pu nitang tutuking Domingo kanita, pwera pu ing bukas, miragdagan no pu reng misa tamu, bali ing abak magadwa ya, 6 and 8 ang sadya. Itang gatpanapun pu, magadwa ne naman, 4 and 5:30. Starting January 8 ya pu ita. Pero bukas pu, Sunday ya naman, adwa mu ing misa. Metung abak, metung gatpanapun, 8 ampong 5. Ulitan ke mu pu itang metung ku pang announcement, kareta pung interesadu keng mass wedding. Mag-start na pu ing pamag-apply ngeni pung daratang a January, starting mibuklat ing opisina kanyan, mananggapan na ke pung candidates for mass wedding. Only for the month of January. Kaybat na pu ning January, e na ke pu tanggap. Ala na pung tagal-tagal. Nung ninu mu retang mig-apply king bulan ning Eneru, deta mu pu ring miyabe king mass wedding. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu pu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing balang mayap a kalam, menibatan king Ibpa ning sala, mananu na sanang ipagkalub na kekayu ing keyang grasya at sablang kanuanan, at ikabus na kayu king sablang kaligaligan, kekaba ning tingbayung banua. Amen. Pagkaluban na ko sanang matibe kasalpantayanan alang kupas a kapanaligan at lugud a manatili manggaman king kapupusan. Amen. Panuanan no sana ring sabla yung aldo at dapat king keyang kapayapan. Pakiramdaman ding kekayung panalangin at tayran na kayu papunta king alang anggang bie at ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Happy New Year! Daya. Bidaya. Bidaya. Supu ya. Ating majindi. New Year!